Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam ib tsoom txiv thiab ib tsoom viv ncaus sawv daws nawb. Hnub no ces peb cov niam tub rov qab tuaj cog nplej ces kuv cov me nyuam tseem tuaj nrog kuv rho yub kab coj mus cog nawb. Cov no yog kuv pab tub pab ntxhais nawb. Ob tug ntxhais ho ib tug tub nawb, tus tub yog tus nyob nruab nrab no, tus tom no yog tus ntxhais thiab nawb. Hnub no ces tib pab me aiv xwb nyias kuj ua nyias hauj lwm nplawg ntia thiab. Ces hnub no ces peb sawv ntxov tuaj rho kab ces tav su ces peb yuav cog liaj nawb. Kuv pab me nyuam no tseem me aiv thiab xwb nawb, kuj tsis tau loj thiab. Tseem tab tom khub khub miv xwb. Kawm ntawv tag na, pab no na, kawm ntawv tag ces vas xaum vas thiv no ces thiaj li tau tuaj pab kuv xwb nawb. Lawv tuaj nrog kuv ua li ob hnub, ua hnub no thiab ua tag kis xwb ces thiaj rov qab mus kawm ntawv lawm ne. Pem peb xeev no ces lawv twb rov qab qhib kev rau me nyuam yaus kawm ntawv ces twb rov qab pib kawm ntawv tag lawm ces hnub no vas xaum ces, ntxhais tso koj mam los khi. Hnub no vas xaum ces kuv pab tub pab ntxhais no thiaj li khoom tuaj nrog kuv cog liaj xwb nawb. Tag kis ib hnub neeg kis ces lawv rov qab mus kawm ntawv ces tsis muaj neeg nrog kuv ua teb dua thiab na. Ces cov nplej no ces peb cog li no. Mas khi ne, peb cog li no ces peb rho tau ces mam li muab khi ua tej pwb pob li no na. Khi ua tej pwb pob li no ces mam xuas kawm ev. Xuas kawm ev rau pem nram liaj no na. Liaj ces twb laij tag lawm. Ces mam li ev coj mus tso rau hauv liaj no ces mam li ho cog dua na. Ua, es kuv tus tub ntxawg tuaj nrad lauj. Tub, tub, muaj muaj fiab os. Phawj, phawj, ua tsuag hais los ntau ob ze pem no peb ev kab los tso tsam ib pliag ces nplej tuag tas os. Tsis muaj sij hawm khuv xaiv. Ces xyoo no tshav tshav ntuj tas zog ces nplej yeej tsis loj li na, peb cov kab no na. Peb cov kab no ces vau tso vau tsuag koj ne. Peb cov kab no ces peb yeej tsis rau chiv li na. Peb yeej ua kab rau av tseem tseem av xwb, peb yeej tsis rau chiv rau qhov chiv li. Ces yeej tsis rau chiv li thiab ces kab kuj tsis siab heev tab sis kab yeej ntsuab kawg li kab na. Kab ntsuab tas zog li na. Ua, koj tuaj dab tsi? Txhob tuaj tsuj peb cov nplej lawm. Muaj muaj fiab lawm. Koj mas khi dub hwm me nyuam tub los kuv ntshai tsam fiab muab koj xyuas xwb lauj. Tus no tus me nyuam tub ntxawg lawm. Tus me nyuam tub ntxawg los tuaj ib tug qib taub txog no thiab xyov. Koj tuaj muaj laij vaj tsi los? Ces koj tsis nyob twg nram tsev? Koj mas ntxim ntxub tiag tiag. Li no xwb os, peb yuav mus rho kab lawm os.